Uhetse turidagadura gushika oya duhetse Amaro Imana abakunzi ba Idagadura TV ndasuye kubaha ikaze hano mwebwe mudukurikirana uko buke ko bwije. Reka ndabashimire cyane mwebwe mumaze kugira subscribe kuri chaîne yacu, mwebwe mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro bica imisi yose ngaha kuri Idagadura TV. Ndagushimire cyane ndakubwira ati namaste. Nkuko rero vyamya rero ni jewe ririshungiye kwashikiriza ikiganiro nije namanda biri nakibashikiriza imisi yose. Uyu munsi rero nagira ibakwe ryo kugendera umunyamideli. Abantu benshi bakunda kubibaza umunyamideli, mbega abanyamideli nabaki? Iryo jambo ryavuye hehe? Siturera abana bibujumbura iryo jambo unye ko abenshi bariko arabijamwo ubu bariko arabimenya cyane mugabo avant iryo jambo ni baki bari barizi mideli sikwa ukamenga ni tuduti uduti oya. Abanyamideli rero burya bari bakora vyinshi, no muse turaza kumenya vyinshi. Asha ikintu rero nshimiye ugwaruka go mu Burundi nuko gwavuye hasi ubu unye babonye yuko bashaka kuba entrepreneur bonyene bakikorera ivyabo kandi bagatera imbere. Rero ino televiziyo rero ino mbonesha kure rero ihari kugira ngo abo bariko barakora kugira ngo dufashe kuvyerekana kugira ngo abariko barabibona bari mu makungu abari ino nyene mu gisagara ca Bujumbura bakaba batazi yuko bino bikorwa ino wacu bakabimenya ko bikorwa ino iwacu kugira rero nabo bariko barabikora bikabafasha gutera imbere. Rero sure kuguha ikaze nkurambirwe kuko turaza kumenya vyinshi biciye kuri uno musore tuava tuvugana nawe tuava tumumenya. Sanzwe ndamuzi mu baririmbyi, sanzwe nzi ko azi kuririmba ibi bintu ntavyo nari nzi yuko abikora. Rero turaza kumenya vyinshi, ndaguha ikaze gusa nkurambirwe ngumane natwe tumenye vyinshi kuri uno muhungu. Aho cyane ni sawa jewe ndabazi mugabo abari baradukurikirana kumbure batabazi mutwabandi. Nitwa Narcisse igira ubuntu. Yego niyo amazina abavyeyi banyise. Yego ku bijanye n'ivyo nkora naho nitwa Narcisse. Iyo muri Narcisse na artiste nongeko. Okay. Nakuma nibaza umva nabonye graphic umuntu jewe meruka yitwa Narcisse. Ubu nawe ni Narcisse. Izina ryiwe riri mu Gishinwa. Okay, urumva wavyumviriye. Abajene b'ubu ndabona muri maso. Narcisse n'umwana agira kangahe? Narcisse ni umwana agira kabiri mu bana batandatu. Yego ngira kabiri. Ukaba umwana w'umupasteur? Yego cyane. Papa wanje ni pasteur mu ishengero Methodiste Libre. Yego. Umva gute kuba umwana w'umupasteur? Bon, biraryoshe biratesa. Kumenga rero batinya kuba abana b'abapasteur. Oya ni umenga nta mwidegemvyo ntibidagadura. No. Cyane nzoze ndabagendera kuba umwana w'umupasteur cyangwa umukozi w'Imana kanaka ni iteka ridasanzwe kandi hariho umwidegemvyo nka jewe vraiment ndawufise. Abavyeyi banje sinitoka. Hari ushaka kuvuga ati bivana n'abapasteur kumbure wagiriwe kuko hano bati jewe abantu nzi batinya kuba abana b'abapasteur. N'abandi bavuga ati yo ngira umwana w'umupasteur. Abana b'abapasteur bakaba babazi iyindi image. Wabwira iki bari baradukurikira? En fait nkuko nabivuze kuba umwana w'umupasteur ni iteka. Benshi babitinya usanga babitinya kubera hariho bamwe usanga ngira ngo hatatahura igikorwa baba bafise nk'abakozi b'Imana kuko deje umukozi w'Imana utegerezwa kuba uha umwidegemvya abana bawe. Donc ego ngira abatinye bace bibaza yuko bataza gusambuka aho baridagadura meme. Voilà. Okay, tugaruke mu byacu. Narcisse tubwiye ko umwana agira kabiri. Jewe ndabazi muririmba mbega mufise donzingana. Sinzi ngene mpamvuga kubera jewe mfise uko Imana yandemye mfise ingabire zitandukanye. Yego ndaririmba nkuko bizi ndirimba mu groupe menshi ndavuza instrument batterie rimwe ndayivuza. Yego hariho des fois
tugeze gatuyangana oya nganye ko idahari yose oya ingoma tumve ko nyene ko hari abantu ndabizi kamera dukamera ariko mugati hari abantu bababwira ati vuza kubera ngahanye byavangwa ijya yo mu masi yo kukarago ndabizi kubera ya des fois muranda yivuza nk'umupateri wacu yafatiriwe nko muri Kyoto yo kuwa kane cyangwa dimanche ko ni hamwe no kubona no cyasanga nagize yego cyane kuko umva ntavyarenze kugira none ko umenga bavuga ati umuntu ashaka kuba afise ingabire nka zibiri cyangwa zitatu birashoboka ko umuntu agira ingabire nyinshi rwose muri yo jewe nasanze mfise nyinshi vraiment apart izo ngo kuririmba kuvuza ndakora ibintu urumva ndazivuze sinoziheza ego okay uno munsi rero sinaje mu byo kuririmba kuko usanzwe wambwiye kuririmba mu matimu umva muririmba ku giti cyane kuvuga ngo uno munsi tuzavuga byo kuririmba uno munsi tuzakuvuga ibi tubona ngaha anye imbere yacu ibi inyo bitanguye ryari wamenye gute gufise inongabiti en fait ibi inye nabitanguye novuga yuko natanguye neza na neza imyaka 2 niho naguze reka ntangure gukora ntangure kubikora postinge nereka abandi sino jewe novuga sinari ego nari nsanzwe ndayifise ariko ntabizi jewe igihe natangura en fait imbere yuko menye ibiyinye nari nsanzwe nkunda ibintu d'esthétique ikintu cyose ndakibonye nkavuga ati kijya no gihindura mwiki kijya ndakibonye no kigira uku aho ni kera ntaratangura mugabo munyuma ndicara ndavuga ati ko nabona abandi baje barakora nanje fise ndazi yuko jewe muri jewe mfise ibintu shoye gukora ariko sinyishire ku mugaragaro sintangure umunsi umwe ndicara ndavuga ati nshoboye gukora iki ndicara ndiyumvira ndi mu cyumba narashika ndi muri salon je abandi bariko baratera impundi ko ndiyumvira nkora iki mu nyuma ndibuka yuko hari ivyo nshoboye gukora donc nshoboye gukora ibintu bya bintu nkora mbona kenshi ati kino gikora nkabona utuntu nkabona ati no gihindura uku ibintu voilà candavuga ati reka mpaguruke nkora ibi nabiriya donc ibintu bya art yego candatangura watanguriye kuki ubu mbona hari ibintu byinshi ngaha ni ikihe kintu watanguriye kuri utu cyangwa tutuje uvuga ko uwa masashe mu gihugu cyacu tutakiyakoresha nivyo nkuko bivuze jewe sinatanguye nkuko abandi batangura jewe muri jewe novuga ngo sinzi ingene mpava ndabivuga kubera iterambere ryaje je nta telefone nayo mfise abavyeyi banje bari bazifise ca ndatangura nakunda kwaka telefone mama wanje arabizi nkaja kuri YouTube nkaraba oya narayitora muba yidepoje nkaca ntora yaba ari impande yanje ntiyagira ikibazo nkaca nja YouTube ngiye YouTube muri recherche nandika canke collier canke bracelet canke donc ibintu nyene nkatangura niho natanguye rero ndaba ama video y'ingene bakora ibintu vyo gushaza ama bracelet ama collier pour les femmes ama boucle d'oreille ibintu nk'ivyo uko nabiraba niko nasubira mu muhira ariko sinaye bwatangure donc par exemple mbonye nka bracelet y'umugozi naca mfata nkagenda nkagura umugozi ku boutique nkaca ndabisubiramo kumwe nabibona naho ataba ari umugozi nk'uwo nabonye muri YouTube muri iyo video kuri YouTube voilà nkaca nsubiramo hama guco un jour ndavuga ati no ifoko ntangura rero nkore ati niyahure ngura ibintu byose nyemba bizompfana bizogira ikireka ntangure donc ndigira icizere muri je ndavuga ati reka maguruke ngiye natanguye gukora amakoliye aya mubona amakoliye pour des femmes eko amakoliye n'amabracelet atandukanye aya y'amapierre donc aya anye nenzi ko batanguye kuri utu kuko utu twarigeze guhitinga twegeze guhitinga rwose mbona umenga abantu bose byabaye populaire voilà turoroshe gufumba utwo canke je vyose biranyorohera uko nabimenyeye biranyorohera en fait kare ntaratanga igituma nahere kuri ubu je naho ranja kugura naho ranja kugura ama bracelet nkaca ndayasambura nkasubiramo bifatiye ku byo kubera aya mapera sinari nzi ngo babigurira sinari nzi na kimwe voilà hama natangure kuri ibi uretse ko nabiravye kuri YouTube hariyo umusore yitwa Mani Esperance dusenga hamwe nawe arabikora
donc nabonye abikora un jour ndaja iwabo aho abikora ndaraba uko abikora hama mu nyuma ndasubira bon nari nsanzwe ufise ivyo naravye kuri YouTube ariko naragiye ndaraba uko akora aranyigisha ndavuga wow hama rero nca ndasubira gufatanya ivyo nabonye na bimwe ndaba kuri YouTube nca ndatangura ndakora amakolye n'amabracelet mugabo nta mayeri tubona bon muri bimwe nkora ni vyinshi cyane bimwe nkora par commande ibindi nkora nkashira ngaho bon nkafotora na postinga mais ibi ni bike muri vyinshi cyane nkora nashoboye kuzana par exemple nk'utu unye ni twinshi cyangwa ni twinshi nkora ariko nashoboye kuzana n'utu bracelet nashoboye kuzana duke muri vyinshi nkora yes ubundi bwo vyose ndabigira. Okay, ni kuvuga ngo watanguriye kuri ibi inye vyo mw'izosi nivyo we vyakoroheye hama ikija muri ibi inye vyo Okay, en fait ndashaka kumenya aho akabirya uri kuri Narcisse akabirya kawe kuko utu ndenda tuzi ku bantu benshi ndatuzi ku bantu benshi wowe n'akahe kabirya cyangwa mwese ni copier-coller nk'uwo mu Esperance tugiye nk'uwo wundi ntazi nabo bandi nyenye babikora cyangwa mwese mukora bimwe wewe akabirya kawe kuri utu nka Narcisse kwa utu ndatuzi ku bantu benshi nka Narcisse akabirya kawe kuri akabari n'akahe akabirya sinzi nyine mpamvu ndabivuga ndagumye wewe twaba ntituroroshe okay reka ndabisigura uko en fait bisa byose nk'uko ari bimwe utu tw'amazina natwo naraturavye kuri YouTube ngene badukora ariko si uku nyine nabibonye naragiye ndashiramo création yanje nkaha deja kuri YouTube ntibashobora kukwereka ngene bashobora kugira amakuru y'abandi ni jewe nayiyumviriye apako hari abandi benshi bayikora ndafise n'umusore yitwa Clarisse nawe nyine abikora naho bon wowe na Clarisse niyo hari différence n'uwo Clarisse tutazi bon nta différence irimo uretse ko wewe arashaka ko ibindi bintu hejuru n'umunsi ariko je ndagumitse uko nyene kandi jewe ushaka koroshe akoroha ndakugirira ushaka kagumye katabuja nawe nyene ndakugirira voilà novuga ko ariko kabijya ni donc wowe akabijya kawe nuko umwe wese uko agusabye commande agira soit arashaka kugahindura cheka koroha cheka kagoma hama utunatwo utujeo ho nta difference kuko mwese ni namwe apa gusa ya couleur kuvanga couleur difference yoba ihari kubera hariho nkuko mubibona hariho donc materiel mu gihe turiko turakora ibi hari materiel totalement murabona nkaha harimo utuntu bita n'utudekora en fait si kenshi benshi badukoresha bino donc je nagiriwe bakwenda turonka mbwari abadushiramo ariko bon je novuga yuko nayo ariko kandi ariko n'abandi barabigira okay rero bano muko baradukurikirana nizere ko muko murabona yuko uno musore ashoboye kuko muramaze kubona yuko amaze kugera ku bintu byinshi yatubwiye ko yatangiye ku byo mu izosi hama aza kuri ibi navyo bitangiye cyane ubu muri 2020 cyane novuga mu nyuma en fait kubera ikintu ca art kiragutse kuri ibi bya bricolage en fait kuri YouTube naraba ama video menshi atandukanye kuri YouTube urondeye ibintu bya bricolage haza ama video menshi y'utuntu tw'utugenegene dutandukanye nibi deja nivyo niyo nabiravye ibi byo ni bya kera cyane gukora akantu ushobora kubikamwo amastilo mu bantu bafite amabiro amastilo cyangwa amacrayon donc utuntu nk'utwo kuri YouTube byose nakaanye tukabereke neza nkakaanye no wagakoze yes muhava mumbaza ati byagenze gute mutangara n'ibindi utuntu usanga donc ushobora gukora mu mamanza nko muri dot ugakora akantu k'aka design ukaca wandikaho kaze mu rugo kwa apako nabiravye kuri YouTube hariyo n'undi munsi wa Clarisse nawe nyene nagiye kuraba ariko arabikora nawe ndungura ubumenyi we donc ego none wewe donc ibi wabaye inspiré par Clarisse navuga ego aka cyane aka ego me ibi inye vyo nabiravye kuri YouTube ibi vy'ama envelope kandi ibi inye nkuko babimbaje ndabitanguye ubu
aka rero wewe ukabonye kwa Clarisse karagakora wowe rero ni wacu ni akabijya kawe kari hehe novuga kuko mugize ibisa ni bya bintu usanga jewe ndadaje igitoki nawe ndadaje igitoki tuburi jewe novuga ati nkuko nabivuze ko nabiravye kuri YouTube ariko nkaja kuraba ubumenyi no ku bandi twese twabiravye kuri YouTube ndi sûr yuko abartiste benshi mu Burundi ivyo bakora mu vy'ubugenegene babiraba kuri YouTube rero kuri iyo YouTube nkuko ariho tubiraba rero usanga ari bintu uko babikwereka nuko nyene wewe ngira ngo uhindura amacouleur cyane iki cyangwa uko wandika écriture en tout cas si imwe yego kandi ushobora kubiraba kuri YouTube hama bikakunanira kuko twamatubira basi twese tutugira musanze bivana niyo ngabire ufise umva ubikaca bihurirana utu rero natwo udutanguye unye kuvuga ngo ujana n'ibihero mu bintu ukora urakora na binini pour le moment nakubera ntanguye ubu nabitanguye ibi vy'ama-envelope mu gihe nabonye mu Burundi bariko barafuta ibintu vy'amashashe iki ndavuga ati wow ama-envelope ndashoboye kuyakora donc cambuga reka nkore donc bimwe muri ayo ma-envelope nshobore kubera uko je ndabigurisha ndafotora na posting voilà nca ndatangura ndakora pour le moment ubonye naciye ntangura gukora utwo ntekeramwo abakiriya nk'ubu umukiriya aguze collier canke bracelet narakoresheje utuntu donc nca ndamutekeramo urabona ko ari igipapuro envelope y'igipapuro donc aguze bracelet yiwe nkaca ndamutekeramo voilà canke collier ari igikoliye kinini nkakora ikintu kinini nkamutekeramo ahubwo rero ndaguha imitwe nane niyumvira kukuntu urana amasashi si yose arahera murashaka kuja kugura isukari ugasanga bayipimiye mu isashi uzo kuyumvire ukore ibi inye ukuntu uzojamo amasa donc boshiramo isukari kuvuga ngo urana bapimiye ku isukari dufate kwibotike nta magafezi batereza kubwira wewe rero uca wiyumvira ukuntu ucusigurira uwo muntu si urapima ikiro c'isukari kigakwira ngaha ni vya narcisse gusa abantu b'Imana niwe tubwiye gusa akora ivy'amasukari baca bashiramo isukari hama bagafunga okay nico ndero ciza okay ubu rero watanguriye kuri ibi jewe iki gikoliye ndagifise mugabo sinakiguriye ngaha yari made in Kenya ukuvuga ngo hari itandukaniro wowe rero baba inspiré ucugira donc uragira ka différence ka uri sûr yuko aka ko ari kamwe mbona nabona mega kiratandu en fait gifise forme niyo mfise mugabo hatandukaniye ngaha uri sûr ko ngaha ani hadatucika canke katobabaza mu nzozi en fait nkuko nabivuze naho tarabibaza ngo ndavyibaza ndabyishure mu Burundi turacafise ikibazo ca materiel dukoresha muri ibi bintu byacu vya art aba artiste benshi niyo ngorane dukunda guhura nayo en fait turabura materiel muri nkuko wavuze icyo vise muri Kenya bari avance barafise ivyo bakoresha jewe ngaha nakoresheje icyo novuga umwiyaranje wanje donc mwisoko muri vi canke nta kintu ushobora kuronka nshobora gushira ngaha nico gituma naciye nkoresha umwiyaranje wanje bashiramo icuma n'iki n'icuma ariko si bimwe kandi bakaca baboha utuntu twinshi ngaha anye yes ndabibona donc ico kibazo nico nyene cyuko mu Burundi nta materiel ariko urabona yuko nta difference donc umuntu yacambaye forme ni imwe kandi yes bigufata umwanya ungana gute umwanya hariho biratandukanye urabona ko ari byinshi en fait hariyo n'ikindi ntazanye gikorwa kumwe nk'iki ndashobora kubikora indwi yose gute ariyo bapfa bibaza ati utwo tuntu ufatanya ibintu indwi yose bimfata umwanya munini gute en fait ukunyu bibona ukunye ninjizamo muri urunyuzi nkoresha urushinge n'urunyuzi problème yindi hari mu Burundi hari inshinge tutaronka ino mu Burundi
uzazindi ariyo kandi bisaba nk'utu duperle ko ari dutoya ukoresha akashinge konze cyane rwose ariko ntituturonke no mu Burundi kandi bisaba akantu karekare ariko je narigeze kuba mfize kamwe nashoboye kuronka ntumye hanze donc karekare kandi kanyarutsa gatoya cyane kinjiza ubuntu bwinshi donc ako ndagafise nuko ubu ntakigafise ako ndagafise umunsi umwe vyokunda ariko nkoresheje twa tundi duto tungana uko dukura hajyanye mu isoko iwacu ni nk'indwi yose kubera kwinjizamo kugira uzogira uruntu runini nkamukate ica biba indwi yose. Narcisse ni umuririmbyi. Narcisse nawe utabitubwiye ariga. Narcisse kandi arakora ivyo done ivyo ubikora ryari umwanya wo kwiga ryari umwanya wa repetition na burya uri mu migwi ine yose bikita gute? Icyo novuga ikintu cyose no kwitegura cyane ishure urabuwanyu oya sinovuga ko mbwanyuma oya singwanyuma ndabitora kandi nk'ubu deja niga mu wanyuma ndaheza bon novuga yuko ndagenda fise ukuntu mpanga umwanya wanje nk'ubu unyeho niga mu wanyuma ndafise uko mpanga ndavuga ati mu gatondo nyuma gushika saa ngapi nja ku ishuri we ku ishuri nkajyama ku mugoroba nkavyuka je kenshi ibi ndabikora mw'ijoro ari abantu kenshi mw'ijoro baba baryamye ariko jewe yes canke biga jewe ndabigabura ndashobora kuryama saa sita kugira mvyuke hatevye gatoyi nka 20h donc bon sindyama saa sita ndyama mvuye ku ishuri nka 15h kugira nshobore kuvyuka nka 21h gutyo mvyuke iyo saa gushika ubu nka 4h canke 3h niho nsubira kuryama nkaryama isaha imwe mvyuka nja ku ishuri donc aho mvyutse 3h uzi ko uvyuka 6h yes aho mvyutse iyo 21h ndashobora kugira etude nk'iy'amasaha 3 hama isigaye nkaca nkora commande fise mpejeje iyo commande ndashobora guca ntora kandi kaye nkiga mbona ndabifashe donc nabosheje neza nabifashe nkaca nsubira nkaryama jewe rero mfise n'ingabire yo donc ndavyuka notwisha mw'ishuri oya sinzi ko ndakubwira iyo ntara abana baba pasteur n'abana baba pasteur jewe iyo nahe sinzi ko ndayikubwira maze kuyibwira abantu benshi navuze yuko je ndakijijwe ndaririmba ndi umwana w'umupasteur c'est vrai mugabo si bose vyorohera je iyo nahe aho nshoboye kuronka ibakwe ryo partage parole iyo ntayo sika mpora ndababwira je ngene nabohotse kugutisha abo twigana barabizi yuko kera nivyo nkiga mu 9 nari sishobora kubesha nariba niga mu 9 ariko meje uwo w'icenda nyene niwo mwanya jewe nahevye kutirisha je mw'ishuri ivyo mpora ndabibwira abo twigana bagatangara ariyo n'abana bashashe iyo baje ndababwira jewe mbanza kubavetisa ti jewe meze guca jewe singira ibi kandi rero apana ngo gucisha kubaba jewe sinshobora kukwereka jewe sinshobora kukubaza kandi ntushobora kubaza nuko meze ivyo wonye vyose imana y'abintu byinshi Narcisse mw'ishuri yicara imbere yicara inyuma kubera izina ryanje rigwa mu numero 9 10 bona mangwinyo hagati guca okay yes aho uvuga ko watomboye cyane bon novuga kuko rero batinye imbere ego birashika bon jewe novuga si naratomboye kubera si nukuzi imbere bon oya jewe bon je ndabivuze ukuri sinkunda imbere je imbere haratese jewe naricara imbere kandi naderanje gusa nanjye sinigeze ncisha nayevye gucisha dizier ndagusumba jewe ariko n'umuntu w'umujournaliste ok turi mu buzima bwa Narcisse ok donc ikoriye imwe none nimba atari banga nikukigurisha ngaho bon ça dépend tugire icamunara rero ugurisha ngaho ça dépend iki niki bivana n'ingene umwanya cafashe umva kimfashe umwanya muto koriye hariyo n'iyindi koriye ntazanye koriye zisanzwe usanga ari akarongo kamwe c'ibipere binini nk'ivyo honye wambaye canke ibipere binini nk'ibi iyo gusa kenshi ndazigurisha 5,000 à 7,000 ibihumbi 5 ku bihumbi 7 ariko izi yinyo usanga zimeze uko hariyo ngurisha 10,000 hariyo ngurisha 15,000 iyo ni 15,000 iyo ni 10,000 bon ndazi prix ziratandukanye ariko kuri jewe urazimbutse kuri jewe ndazimbutse urazimbutse
kubera yuko bakenya kirazimvye cyane kandi ndakunda ibintu genre urabona n'amayeri yego ok 10 000 mes chers amis hari umuntu yambwiye ngo uyu ni shu wambaye igikoriye ciza mwakibonye ko Narcisse yagikoze rero ko narijya covid hari n'abakenya bazoza kandi ngo foire mashari yo kuca tugura made in Burundi kubera tumugura made in Kenya kandi ushobora ngo naje ndagitewe yansunda mushorere kindi Narcisse ok 10 000 gusa rero utange baza kutubwira nimero nahasaza korera kugira ngo ubikeneye amwandikire mesha zabe mwandike mugura pana mwandike muvugana mwandike mugura ikintu cy'abagiye kwa 15 kandi nibyo kiranaremereye twizere imigozi Narcisse ko idashaka gucika urashobora kwambaye igikori ukazura twose tura umuntu yigeze kumorera amahereni yani yabonye iyi video araza kuca vyibuka amorera amahereni ko kinama nja kugura ivy'abakenya bazima ko naje naguze muri foire ya Kenya hama kinamgatse okay nkorera ndamuha design yanje bwande siti kubikora gusa mugabo ndashaka kumorera ikintu kimeze gutya ndamuha design yanje arakora mu nyuma rero nari mu rubanza nza numva utuntu ngaho wana twose nisanga ndi hasigaye umugozi gusa je novuga yuko ndabizeza cyane yuko byibanje bikomeye cyane bon hariho jewe akabijya nkoresha kugira bikomere bon hariho ico nshirako kugira iyi migozi igume yes murumva rero ko yizeye kandi ariyemeranye navyo vyiza hama utuntu watubwiye amahera tuvuga bracelet urabona ko zitandukanye hariho iziyinye z'amazina iziyinye ni 2500 à 3000 ariko izi z'amapierre ni 3000 bon bivana n'ingene imeze ni hari iza 3000 hariho ni za 3500 ufise uruboko runini nk'ugwaje urashaka urumva byose ni commande urumva hariho nini hariho ntoyi donc nkora par commande wowe unyandikiye ati nkorera kangana uko jewe ndafise ngira ngo ingabirano yo kuraba ngene ungana je sindinda no kukubaza tungana gute uza turi kumwe ndashaka kugupima nkaraba ngene ukuboko kwa kungana aca nkora ibihanye no kuboko ariko ndakubonye guca ku foto ndabona ati wafise ok kera utu tuntu mwatugurisha selo indome y'amapreno nk'ufise ndafise umugenzi yitwa Mujawayezu urumva ko ari namusuje Mujawayezu ni rinini urumva ugasanga rero bamuciriye nka menshi wowe rero nuraba iby'indome uwo Mujawayezu nyene agashatse yashaka kuva ku dobise ego je sinda bindome je wenda bon ni prix yabaye fixe uko nyene donc 2500 à 3000 kubera hari n'igihe bon genda naguproposa nk'umbonye izina ryawe rinini riba rinini bikakaca kabiri genda guproposa ati ntakunogira guca canke guca ibintu nk'ivyo okay uwo gukenera rero Narcisse ukorera he ndumva kwera ukiri umunyeshuri ntabwo ufise ndibaza ko ukorera ku telefone kubera ubunye ndacara umunyeshuri niho kandi ngitangura uretse yuko nshaka kubandanya bien sûr nkabigeza kure nkagira aho mvuga ati ndahakorera yes atankorera abashaka kundonda baza ngaha pour le moment nkorera muhira ku bavyeyi banje nagize ibakwe mfise aho navuga bon ego tubana n'abavyeyi mu nzu imwe kandi ariko muri chambre yiwanje niho hari byose hari chambre na bureau donc hari meza hari intebe hari nshobora gukora donc nkorera muhira muri bureau mu cyumba wanje sindaronka aho nkorera ati bashaka kunsanga mugabo Paul mu nkorera muhira ndetse ko ndabisendinga mu kubifotora nkabipostinga kaca bagira amakomande mu kunyandikira kuri telefone page yawe ya Facebook gute navuga kubera vyose ni buke kandi ndiko ndatangura jewe Facebook iwanje ni konti iwanje izina ry'iwanje ngira ubuntu Narcisse na Instagram bon des fois kuri story hari ushimye iyi Narcisse nitwoza mu cyumba cyawe naho ari mu biro yiwawe umva nayo ukorera iby'iwawe ndakukora none nk'ushaka ikintu cyo gusanga he en fait bon pour le moment
apa iyo Facebook na Instagram na WhatsApp nimero yiwanje bon ya WhatsApp ako niyo ndaza kuyitanga ndiko ngomba créer site web donc abasha kubona ibyo wanje kandi bikaca binoroha vuba ndiko hari uwo dukorana mwita boss wanje yitwa Titi bon bajya nibo ba mbere bien sûr mugari umugenzi wanje amfasha cyane yitwa Thierry azokuyumva Thierry ni benshi mas bon fils umugenzi umwe yitwa Titi kandi mu meilleur ami donc aca yimenya donc turiko turabikorana ku créer iyo site donc vuba iraboneka hamanje ndayitanga kugira n'abandi bose bashaka kubona no hanze yego okay urashaka kutubwira rero kanime yego nimero yanje nkoresha kuri WhatsApp ni 76 amajana 820 amajana 359 mu gifaransa 76 820 359. mwamwumvise rero twizere yuko abakunzi ba Idagadure TV nkuko nama nabivuze umuntu afise ingabire reka tuyiduze reka tumusapotinge burya niyatera imbere natwe tuba duteye imbere n'igihugu tuba giteye imbere burya na Idagadure TV biteye imbere kuvuga ati wa muntu twatangiye gutya ndabira hageze umva dutangura hasi tuduga kandi bikagenda neza kandi abo basanga na sister na subscribe kuri channel yo narabikoze kera oya sinobikora ivyo pastor bagire subscribe ego ivo bagenzi banje ndazi ko mfise abagenzi benshi cyane kandi bankunda nanje ndabakunda mushaka kubona nasisa ateye imbere Idagadure TV n'abandi mugende kuri channel yiwe ya YouTube yitwa Idagadure TV mufyone kuri kakakengeri subscribe na kakakengeri kugira muze murabona bishasha kuri TV ya Idagadure hama mugira ama like ama comment ama share byose turirimbire rukumengo yo oya kuba atari byo twaje oya shaka kwidagadura gato ndirimbira afite duko ndiyumvira ibibazo nafata kubaza muri jeu n'amankinisho turirimbire gato mugandi byarimo birimo none ko byose biri muri wewe rero ko murumva ko fatiye ariko ni sivyo byarimo ariko naco ndirimbi yayo yokunda cyangwa uririmbira Idagadure TV okay reka ndirimbe akarimbo gasanzwe ka Idagadure TV no ya indirimbo isanzwe imena o kaka oyekendu imela ezemo bon nkiri muto nkiri muto si ntiyari chorale ya Sunday bon yari ya Sunday school eko gusa yari ifise izina ntitwayita chorale ya Sunday school bagutwaye wakujya kwa pastor wanashima twebwe n'abavyeyi bacu ntitwasengera hamwe mugabo yari idini rimwe gusa yari amaparuwasi atandukanye yego kuvangira ngo nk'imfize imyaka 5 yego 5 okay nashatse widagadure mu kuririmba rero naje kuva nidagadure bakunzi ba Idagadure TV rero nkuko vyama twamadu turangiza twidagadura en fait umuntu wese bivana n'ukuntu yidagadura sigaye mbona abantu benshi basigaye bavuga ati Idagadure bavuga ati wow ni yarimo ivugwa gose nizere yuko basigaye bavuga ko basigaye bacumva cyane Idagadure dukwiye kwidagadura rero Narcisse umva ikibazo ntabwo bagije genre ibikora wumva umenga ntabwo bagije ikibazo utakigeze umbaza kandi kiri très important cyane kandi kibwe n'abatakibagije mbona byose wabimbaje uretse ko nshaka gushika kuki muri kategorie nshaka gushika kuri byinshi Cheni ishura direct yego nshaka gushika kure bon muri jewe ubu ndiko ndiga scientifique uretse ko niga scientifique ubunye no wize scientifique bashaka kwiga ibyo ushaka byose bon oya si muri jewe mfise byinshi nshaka kwiga ariko byose mu masiprima
avant je narashatse kwiga communication muri university gusa ni kubera muri secondaire nize lettres canika scientifique bon naciye ndabiheba. Narashatse kwiga science politique narabihevye, narashatse kwiga medicine narabihevye, narashatse ubungeze kuri business management. Numva shaka kuzovyiga muri university donc ni mu mwaka uza yuko sino donc kubiki rero Narcisse ashaka kubiki apart ivyo niga jewe nshaka yuko ibintu bikomeza cyane bikazonshikana kure gushika yaho ngira ngo bon je uko niyumvira na artiste kubera nicyo zina ry'akazi niko novuga aho nshaka na artiste igere kure gushika yaho donc habaho collaboration ya twebwe aba artiste mu Burundi nabo hanze par exemple baza barakomanda donc boutique yo hanze itu sabati turungikira ibi dukomanda ibi nibi ivyo vuba ndabitangura mu mwaka uza kubera naratangiye kurondera amakone donc shaka bishike kure ntera imbere banshigikire ndazi yuko ariyo benshi je mfise amaprojet jewe nirisho je mfise ingabire nyinshi cyane kandi mfise amaprojet menshi cyane ndazi ko mu ishuri ariyo ibintu twiga bikatugira akamaro jewe igihe natangura septième gushika 9e ariko bita entrepreneuriat yo ko nayikunda cyane gose mwe mwarahombye je narayikunda cyane kuburyo nabona ati ikuru iramfitiye akamaro burya namwe mwahombye kukuri ya matematike yitwa demonstration oya ivyo byose turabyiga kandi kasi scientifique okay iyo ko yarangiye cyane yaramfashije kumenya nk'ubunye plan d'affaires ariyo n'aba universitaire deja batazi plan d'affaires ndika ariko jewe kuri jewe na twarayize mu ishuri cyanda birondera no kuri Google ndaraba donc plan d'affaires narigeze kwandika jewe gitabo ca affaire yiwanyu ngano kwa nyene hari kera amajambo yiko navyanditse mu Faransa mugabo amajambo ntiyari menshi cyane gusa cariho gusa mu nyuma zogihindura so donc nkuko bifitiye akamaro ivyo nshaka yuko bingeza kure cyane ndazi yuko ariyo abantu baba bafise uburyo mugabo badafise imigambi nibazane muri twebwe urugwaruka dufise imigambi myinshi cyane dufise imigambi myinshi yo kwagura na artiste ikaba ikintu ca donc fashion byose donc tukaza representer Burundi hanze canke dukora ibintu kandi en plus dukunda ibintu by'iwacu ariyo navuga iby'iwacu ibiki mutadusapotinze none mumva bizobwira kuri rugero mushaka gute voilà muri ibi rero ifa ko ugira idrapo y'u Burundi na cyane yego meme nibi ugire iriko idrapo y'u Burundi yego hariho n'ikibazo utambakisha unye ukoze Narcisse uzoshushira ko akarunga hari umuntu nzi w'umudesigner w'umugenzi wanje iyo akoze ikintu niyo akoze n'ifoto tubona Canada Miss yose ikintu ciwe ukibonye tubona Canada cumumenya uwari rero ndanamura mu kijumba hariho ikibazo cyambajije ego materiel tuzikura voilà materiel yakura he barundi rero barandikaze novuga ego jewe no kuri sinobabeshi nta materiel ziri mu Burundi nico gituma dusaba jewe ndashaka en fait jewe ikiri muraniyumvira est-ce que abantu bafise amahera iyo bagiye hanze bakora iki bayakoze kuri ki batukora ikintu de différent kitaba mu Burundi je nariyumviye nyimba dushaka kugura aya maperle hanze kubera iki tutozana iby'amashini bikora ikabikora mu Burundi tukaza turaronka ayo mahera numva iyo bise n'imigamo donc jewe nkuko navuze na artiste nshaka ko nini ndashaka yuko nzogera igihe nzoja kurondera ivyo biduha izo materiel tuza kurondera hano tukabizana mu Burundi izi materiel tuzikura mu Burundi aya maperle aba muri Tanzania Kenya Uganda keretse yanye bona yaguze mu Burundi muri naho nyene si byo mu Burundi yes voilà nizi donc kenshi tumako hanze n'amafermeture yo kumakoriye donc nayo nyene ntabaho no mu Burundi donc jewe aho ntomborera donc ndafise abagenzi ba artiste canke abandi bagenzi banje usanga baba hanze yo kenshi baje mu vacances ndabandikira ko mvuze yo nzanira uzoje kwisoko ngurire ibintu amafermeture amaperle nzokurira ushitse mu Burundi canke mwavuga ati ngira ndakurungikira amahera ubingurira ubinzanira sino nta materiel ziba mu Burundi ziheze cambanza nkicara nkarindira ugiye hanze nkamutuma kugira binzanire
Voilà. mashobora gucamo yumvira turafise amabuye y'agaciro why not tudashobora gukora ibintu ivyo vyose gaciba rero mad in Burundi Yes. kuko umva si bose bafise amabuye y'agaciro ego nizere yuko ibibazo bihetse nta kindi amamatayeri n'ayahari niyo mpamvu byinshi mukoresha ibyo hanze mbega uburyo hoho buri fasile ko burakorohera cyane kuburonka kumva uvuga ati urinda gutuma hanze wibaze uranatubwiye nk'akanidiniye uvuga ngo ubironka ku buntu wewe canke uragura novuga ko ndagura premièrement ngitangura ndashimiye cyane navyibagiye mon père niwe yamfinashije niwe yatumye ntangura igihe natangura yaramfinashije ndashima na wa mugenzi wanje yitwa Thierry nabo babiri bamfinashije nkatangura muri ayo bamfinashije niyo ngikoresha donc vyarungutse tellement que ayo nunguka ndashobora gukuramo yo kugura izindi materiel guco yes donc ayo muri izo materiel nayo yavuye muri bibiri ego ego reka rero tuje rero twidagadure gatoyi wafite ngo badakubaza ibibazo ataho bihuriye n'ibintu ibibazo bizakunza mu mutwe ibyo bibazo nabyo mwishura ego mwishura oya wafite gukora umwanya tujanye bari kutwereka ukuntu ukora nk'akantu kamwe tukabona ukuntu utangura tukabona ko ari ibibazo by'ukuri kubera ibi nanjye ndashaka kubigura ncanza hehe yigisho rero tumatis urabona rero ibi ni nilisho yabikoze ordinary music rero nikora nyene umwanya tujanye ni wabona ugize invasion y'ivyo by'isukari nakubwiye uzoshumamagara amaze tubona ingene ubikora tubone ko ari narcisse vraiment ariwe abikora ivyo rero ndakubaza mwishura ego mwishura oya bivuga ngo ntugira go cyane kandi mwishura tiktak meandi majambo nyene yanze mvuga atari ego sa oui présent igifaransa yes no ni oya ok turagiye ego bavuze ego oya none twari bwatanguye ega no aho yenda kutsinda nakubwiye ati turatanguye okay dutangure rero wala turatanguye kandi dutanguye narcisse dogira gute ugize gushoza wemeye navyongera okay narcisse ni umuririmbyi narcisse yatangiye kuririmba ryari agifise imyaka 5 ubu maze imyaka igaho kuririmba kuva afise imyaka 5 gushika oya nayuti cumi n'itatu ego ndagusize umviriza ndagusize igiti cya kabiri ndatwara kamwe mu okay icya kabiri ngamutsinda turi mu muji oya turi mu muji kubona gutsinda deza ngamutsinda ndatwara kamwe mbona notwara iki cya zimbye cyangwa ari cya kendi kugira ibibazo kwanza uzakumbaza kungaye kugira dutsindane oya twagiye rero narcisse ndasaba umuha indi chance narcisse umaze 13 ans uririmba 13 ans ndirimba none muri iyo 13 ans umaze gushika hehe mu kuririmba like mu mujwi mbega uracaririmba dieze urajana na beat bimeze gute ubu nama dieze ndirimba jewe bon ni ndirimba nyene bisanzwe uko bitegereza uko ntegereza kuririmba watubwiye ko uvuza batterie ndayivuza ndakwigishije batterie Angelo umubatera wo kuri church wacu niwe yakwese wagize ngo na ego iyi je ndakunda cyane na umva urabonye narcisse nayirutse twicaranye mugabo ndabirabata araduhenda wese asukuye ingene mugabo birandyohera uku niko kwidagadura ego twidagaduye vraiment rwose cyane ndagushimire narcisse urakoze cyane n'akahe kajambo ubwira bariko baradukurikirana buriya hariya n'abantu bo hanze bakunda kudukurikirana bo hariya bo sanzwe nzi b'abagenzi mbwa n'abandi nabonye bariko baradukurikirana bashobora no kubatera akamo n'ukuntu
umuntu wo hanze ni gutero nk'ibintu vyino kumbura urashobora kubikora ibinye ukabikora mu drapo y'Uburundi komse nimba ari muri Etazini yambaye ashana ati ni Burundi yambaye je ico no basaba nuko mubandanya mudushigikira mu buryo butandukanye mu imbara bazoye imitahe canke abagira iki donc mudushigikire mu buryo bwose bushoboka kandi mukunda n'ibikozwe mu Burundi turafise impano turafise ingabirano ariko usanga kenshi tutabikunda niyo problem rero no batumira gukunda iby'iwacu hama bari hanze nabo nuko nyene en fait apart numéro vuba ndakreya site web donc ubikeneye ari hanze naho nyene donc ni kuvugana iyo byoca nyimba donc kobi yes ibi uburyo butandukanye no kuvugana aka kantu wambaye ni wakikoreye bon nje nakikoreye kubera mfise ahantu ngenda nabonye ahantu hari amapierre naragiye ngo kuri iyi pierre bon ndavuga ati wa kasino gakoramo gakoriye bon ndayikora nuratambuye ibirato nabonye wambaye ikirato c'abasani oya nta sitabitangura kweri oya ubwo n'urudiko yego navyo biri mu migano okay ndagushimiye cyane urakoze cyane Lirishu urakoze cyane Dagadure TV Imana ibahezagire cyane kubona mudufasha kugera ku rundi rwego yego nizere rero nawe wadukurikiranye yuko utarambiwe kuko Narcisse aravuga Lirishu aravuga twese turavuga en fait abantu dufise ingabire zitandukanye jewe sinomara n'umwanya muto ntavuga kandi bujyanye kuvuga bampemba kuvuga mushaka kwa journaliste utavuga muri zangabire nyinshi dufise anje irimo yo kuvuga amajambo menshi n'ibindi nibagiye iyo y'igifaransa yo yes bon des fois ndatraduise unkeneye rero ntusimbe donc unkeneye nawe nyeyo donc muri église yo aje abantu batumva igifaransa muranenterpreta canke ahantu hatandukanye yes yes none igifaransa ni chongereza oya byose ndabivuga bon dis-moi vuga ma langue ashoboka ariko cyane cyane igifaransa nanje ndakunda igifaransa ugana chonze uzogishe yego ntakibazo sinzokupera amana oya hariyo club d'office nigisha yego igifaransa kandi ndabigisha kuri kandi nzotagure kwize bonjour messieurs shaka ijambo okay byose mwumvise rero ko yigisha ku buntu wow nkaka nako tuzi none uwokerera kwiga igifaransa yo tugenda gute usanga hehe ni za nimero nyandikira tukaca tubivugana ni ukuvuga ngo mugabo rero ndababwire n'ahatari Narcisse yabivuze ushaka kwiga igifaransa ko ni kwa gusa mu kwinjira ubanza kwanza kugura software ego soit tukagura utugunye sivyo niko uca winjira rero muri yo team ya Narcisse igifaransa ndabashimire rero cyane gose ndagushimire Narcisse biratunaniye umva rero ndabashimire cyane gose mwebwe mwarabanye nanje kuva tugitangura gukorana na Narcisse gushika kuri umusozo ego nshimire n'abantu bose bamaze kugira subscribe reka ndamutse na Bisoro Theodore n'umuntu yama bana ko nari muri konje yo kudaza kudakora ibiganiro kubera urabona birakunyuzura kwa mbere ubwo nushaka gukora amayemisi mugabo bure nagarutse kashimiye Bisoro yamambaze Lirishujwe bishasha ndamubwire yego Bisoro ramuzi n'umustar yabamustar azomembe kubera amenyekanye kubera bye rero tuzasubira vuba cyane ndabashimira rero cyane gose mwebwe mwabanye nanje ndababwira ati bye naho gutaha vuba cyane unye mugiye kubona ibiganiro uko vyamye par semaine rero